time khai tongma rok. Oh, dol khai tong ta. Oh, sorry, o bai le buphuru nahaka ba? Nahamani le balai ekhono 3-4 mas wngkha ta. Oh. Rang rok tongma nok nabai kha ta. Hand cash naimani ustumen bai sinao. Bwswk rok le rang joma rwnya kha ba? 35 rwnya mani. Oh, ke mas bwswk mas suslai soni. Bwswk joma rok thango. Oh, 3500 ma rw. 3500? Oh. Dam da khna gadi. Tam dam motamoti ujon ta. Na naithok saka di bai, paitongmani. Nwng bahai mai colour rok naithok jakya khe. Omo to khe se bwrwi rok ha kobor tai phaina le. Tang bo. Phaino tabang dino joto kisu mosla se nang mosla. Oh. Ala bahai rok ni sabe maya khuke ba. Mosla kwrwi khe bwrwi kwrwi hinwi mone khe tong di. Aw. Nongni di nwng bai su. Chini di nwng ne nongni din tongo. Norok khe borok ya da tamo? Borok no. 20 minutes later. O soni nwng le tak tam ingka rok khe aswk bike dam ni pai pai khe. Nogo bo kisa misa ko rubber rok rao. Hingke buino bo kisa misa temper rok khaio. Hingke nokni borok bo kisa misa rang rwkha. Oh. Hingke aboni ko nai pai khe ta. Oh. Ke soni nini rok kunu income phainai la bo samung rok to. Kwrwi ando. Are. Kaisa kaisa tongo. Tamo? Abo tak tani sanai. Buini ro kaisa tongo do, temper ang rubber ramani. Hingke aro abo tani sanai tabuk, ang ramani no, mane buno scrap bangwi tongkha. Kitak tam khlai den chila. Nwng khoknani gogoi sadi. Hai hai kirima hai ta. Tu tamni kirina tong. Olo manjagwi ja police rok ri phasangnani. Abono nwng kiri tong police tongno du. Kobor dang kha tamo. Ki buphuru khogwi dai sani sa. Khwna no hichi hichi khwna phari khe. Akon himle anbo income kwrwi chokha. Khwna phungo phari sin do. Phai na kon. Mala len or or ma len ta. Acha. Ngi tak sari wng khaba no thanglai sino. Akon himdi soni thalai suan ke. Himdi ke. No thanglai sino kohoi. O da akon himto soni ke nin bike to tino waisa kai no thanglai len soni ke. Do akon him kari. Kari. O chwrai rok bai dong hwnkhe ani rok kokoi khlai rw. Abo. Oro yang ni chwrai rok nung chwrai rok. The next day. Agwi miya kohai samani pogwi tokhle samung ka kam khaini samani phone se khlai mani gane. O chwrai tam call lam yang tokhle. Kam khaini jede khaya je tamo. Tei se khai mani gane. Hello kohoi. Nwng buro sle? Tam nono miya samale as kam khailani hine. Tam khaini je khaya je. Khaini ke dati phari tamo nwng asle tong sle. O kam kaham nwng te ma mano ang hai nini dol borok kaham. Jibon thama nono kam te rwgwlak bui. Dati phari. Akon dati phari. Ton kha kon. 5 minutes later. Ba, kohai nwngle phaima balok khna ne jagi tokna. Tam le reng nani. Are, ki latrine khai tong ke ba? Call khaima bo call ram ya hei. Aphuru latrine o. Tam bahai bai jatha ka se. Umiya hor kisa wa u be muya sakhi. Chaja khe bohok dere chok ta than latrine la sima tokha. Bui sakhi ja chaba kobor, dal si chao sin Tiprasa rok. O tam no kobor kobor kok sai tong se. Dal cha khe se ragu. Tiprasa rok kun dal cha tha? Dal bai rak ta Tiprasa rok wa kobor rang khane. Kobor kobor. Wansa rok se dal cha, wansa rok dal cha nugwi re buhang phone ra phone bahai thwi thwi chobai kha. Chini Tiprasa rok muya sakhi che bahai khe mosi bil te ragwi chobai nugwi re. Tam nugwi. Tam nugwi re ne. Nung khe kobor dang kha, dal si chao, dal Tiprasa rok kobor. Mo tam kok sai chong, chwrak khiri khini khe dol dol phano. Dol kok kohoi, o kok no badrwi, chwng thanglai ma chao. Ni nono call khaimani abo, ayang o. O, himdi tho khe. Thanglai ma chao hwnkhe. Malik bo sapta chai panch bar haino guri mang khaio. Rubber thiki ra hain check ma khaio. First phairok tokhono himtho. Cholo, thanglai ma chao. Chugu. Hindi. To jang malik khaike. Malik khaike. A few moments later. Oho. Kai Current bo kwrwi kolom nani de, maisa ma srapsa bathak mana gana oro no. Srapsa bathakwi bagan se kisa khel khlaima phaiganai tini ni bagan o naijak kho. Ang mora soni bagan tiki ta rakha raya. Kisa bakor tongo abo yaksi kok, kisa rok phano dol twi khogwi tongo nai se, waisa jahani manjakjak. Tei sako tongwi bagan se naima phaiganai. Mora current rok, borok matla sida buichi bai tongmo mora rokno. Bisingma swbai, yakung yak yago yapharwi tongmo. Current no phaiya. Tangkha samani naila, hasa satungo. Chini borok rok haino pata pata khlaima thwiben. Current bo kwrwi. Hufu, bagan bagan thangsa kam dai tongwi. O kamchwlwi mwnamo naila. Kamchwlwi bo sujakya. Kamchwlwi bo sunai kwrwi. Mono ayangni phai diboro se suima rwnai. Chwng khe. Ayang le mono se nogo sumnani, ayang khe sumnani. Thamani tao. Mora jat soni phas phai khe nai ang. Bo khe hoi pan pathani se. Mora soni. A few moments later. O soni motor tamo. Omono. O ni malik molo kosmana. Mano tokhono o malik. Aswk pura bo bakpar tamo kumu. Ani ko bati tongbo sa. Ani mo bai khorma khera. Omono ang rubber dot thumani. Toron ma nge ti khai. Bo ma se do. 15 minutes later. Bagana phaijak balokha, o mora. Ani tangkha janai jokhona, kisa thoi ma nainai. Batri bo twi thung ta ya. Aro se khoi chalai kha. Mor sonde wan ma tim buthar khi kam le. Age phai jan chai bo malik no. No chai nang phai phuru. Bo salo dui tin bar check khlai pai hwnwi. Thus ti komo. Mayo. Leng leng nang tim buthar khi kao. Maya ke mani tong ki tong le jiban hano mayo. Tini hai thok muk thok ya ko mayo mayo mayo. Nung bro ni leng phuru kok sai tong. Ata pata kok ta sawari leng phuru. Umayo umayo. Ni loge phaijak yang. Tini kapal samyang si umayo. Ang tele mai tong tong liya. Tongle tongle ta ni loge umayo ni loge tikhan thwisung nai pura thwichok nai pura. Leng tong phuru bota ate kok sa. Tol ru asra khirne. Leng tong phuru. Tei je ki singlang se mwsai khe mora sonni jar tei umayo umayo. Ke mai tong le. Him thono go. Tolong thanglai ma tong. Mora. Mayo kohoi. O malik tabuk ang nogo thangwi tongwi nini abo se kiri tong suang le. Mole malik kisa doito. Umayo, hai di bo. Umayo, umayo. Bwsajwk tongno se juta kichik rok kari tongo, khe nwng uansugwi nai sidi. Pora baba asta kita slai khe, umayo. Buni o rubber khuljakmani bo tamo wngwi tongkhana, bwkha tamo uansugwi tongkhana, ang le nogo thangna phaidi kiri tongkha kohoi. Khe soni lama rok malai khe le thwiya khe se. Saimaliya, da rok twi kasui tongkha jani abo. Umayo, soni him thakya nogo. Nwng nok thangsi kiri tongkha hwnwi khe ba. Nini no phan ma thangsinai ang kohoi tini. Himtho, tini horo thui thata. Horo phano nogo ma phaisinai tamo khwlaini sala. Akon do himtho. Akon ma thangsinai khe. Tem hai tomung tongliya, umai, umai, umai. Tong, umai. Kirikha, kirikha. Te ang aphai tong tongliya. Amali ase doi ba. Ma, bwswk doi phaikha ma amali. A few moments later. Rong ri khirma ri khirma leng suka, morano ma jot le kucha ke buku thar ke kuk pai khumu. Mora rok, o mora soni ma sano, tembar tu ani pura loss wngkha. Bonang ma si mandadi, da thani ke chai ke tani khibanang. Mora, bosoro biyang biyang borok twi ani rubber ser khongnai. Haino bui bwsa bwrwi se kanmung chumung kaham khe kanwi mai tongo, bosoro hai biyang biyang buini rubber ser khokchini morano manjak khe toisa. Naisingni nono. Rong ri khirma ri khirma. Legi thaka. Morano tak toisa manjak khe. Busu buthai khibai sinai. O, bosang bang khulai. O moro se gam pai jak khulai. Borno ma ben la gam ma bai sinai. Moro rok. Ola hanti ma beten de. Mo tila hanti phan chugo. Gamsa hale kaham glass le. Wngkha se mana gana lengmani. O gamsa di borok tei chukuman chao. Gamsa kaisa le paiya khapla. Scrap tang maliya. Gamsa malang liya. O gamsa ani, scrap ani. Saman chao nogo tini. Nale moro, KG kaisa jaga scrap khai khibika. KG tamo scrap 100 taka, bong se khai, ani scrap khule timo. Ani kumuno dongdari bong ani tai sini aku. Bagi bong ani scrap kaisa lori mano, salni 4-5 hajar bagan nang nai phaio daily. Moro rok, o jano khai khibo nang sila. O jano khai khita. Mo oman plani sarigo, mang kera se paisa mani samu.